Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára to hóraf hóraf hoóir, íbar dilor bútore ki asé, híyan saá foribó. Tóile hóraf honikore no hoóir. Zitará niki Arkanot, Bormar mazé, Bormar hókumot loi mili, zin niki kúci kúciye MBC loi félaiye, Bema Muslim, Mema Muslim boni giyé goi, Ruáingar zulum goríbolla, Ruáingar tabbe dalal boinné. Hín honó din Ruáinga boni no faribó. Bar mulukor mazé nece dhéli loi goi, ín onorá bar mulukor ín hotá no hoiyó. Sáf banai yián goró. Fura Ruáingare hoóidde. Arkan, Bormar mazé ze honó manúic nationality besi félaiye, Uhudalla, Cíçalla, Uikkalla, Ikkalla, zin Bema Muslim, Mema Muslim, Tekai Muslim boni giyé goi, manúic ín Ruáinga Muslim honódin boni no faribó. Aññí onoráre yar agottú hoiyí, toi zitará Rengunor mazé Ruáingar ofis dil, Ruáingar ofis báñgi féla foijjé zikkóne, taráttu decóttu neeli zai foijjé zikkóne, kiyá? Ítara Mema Muslim, Bema Muslim óinne boinne de, Bangali félai gorí oró, Bangaliottú ek kotha diyóre, héçe nationality ola boinne de. Toi hétara naingan za boinne de. Aung San Suu Kyi foila hoóidde no fúno. Tuáñra Mema Muslim, Bema Muslim bono, naingan za card lo hoóidde no fúno. Híba ebbare maincóre zinda zona dibolla hoóil diya. Tóile añárar murubbi ókkole toi beggúne báfi sinti oró, añára naingan za card no loiyúm, Arkan Ruáinga hoó de íba Arkanot táiran saá. Héng hoiyóre naingan za card loito no de. Hé hotálla báiyain, añárattú yián buzá foredde. Ze honókiye nationality bodoli félaiye, koumiyot bodoli félaiye, manúic íbare Ruáinga buli hoói honódin no hoiba. Beggún Ruáinga buli hoiyóre fura koumore Ruáinga buli hoói no hoiba. Kiyá hítara bútore bútore Bema Muslim, Mema Muslim boni giyé goi, gulam tabbe boni giyé goi. Te hítara kengóri Bema Muslim, Mema Muslim hoiba? Hítara kengóri Ruáinga Muslim hoiba? Hétolla, ó mor báiyain ókkol, maincóre beggúne sibi saá no fore. Tuáñr gór, añár górore sibi só. Fura duniyai, fura koumor bútore ki óiye de, ki óiye de, ki no óiye de, beggún neeli aiyé. Kiyólla amol hín beggún dhoilla. Saudi Arob tók goi, Malaysia tók goi, Amerika tók goi, Canada tók goi, zikká ók goi. Ruáinga hoó de íba, Ruáinga, Ruáinga. Toi héçe zendilla amol, eçé héndilla amol, bar muluk héndilla amol. Ín kiyal gora foribó. Asá só. Eçé ehón onorá bútore bútore ende ottú sokol musolman asé de. Bútore bútore din hárai félaiye de manúic beci asé. No dehór na, gana tana gaádde no dehór. Endilla zodi enkelab íba no óiye zodi ar 2, 4, 5 bosór táitan né, bútore bútore beggún murtad ói zaibo manúic. Yó beci dhoóñr policy loiyóre ham goijjé libi. Te hétolla hoódde, Allar rahmot óiye añárar uore, Allar rahmotor muúntun, Allar rahmotor entezar goró. Za kessú goríbo, yían Allaye goríbo de. Allattú monco óiye de tuáñrar hók, tuáñrar right dibolla. Hámaka incáallah onorár hók, onorár right faiba. Toi hók right no faiyóre duniyar uore táiyore honó faida nái. Gulam boni táiyore honó faida nái. Zodi hók right no fá dóile beggúne Allar rastat lamiyóre hátiyar dóri decóre alok gorá foribó. Torika yián. Yiánor uore aiyó. Zodi iínor opposite goró dóile, yián buzíba de manúic íba uba. Íba uba, héinda kéyal goríba. Ruáingga beggúnore no hoiyó. Sur goillé Ruáingga, bodmaci goillé Ruáingga, dúha dilé Ruáingga, Ruáingga no hoibá. Kiyá Bormaye aziya 75 bosór foijjonto manúicoré bák bák gorí félaidde, kolom loiyóre jenosaid gorédde. Fúci loggói, zikká gorí, zeén gorí loibó loggói. Mojbur banaiyóre loggói, zeén gorí loibó loggói. Zibá NVC card dóijje, Boma Muslim, Mema Muslim boinné, Bangala félai gorí, hítara honódin Rohingya Muslim ói no faribó, óile ói tuáñra zudi bano dé óileyo, baf mare sino, híbare sino, bano dé óileyo, tuáñra hítara Rohingyalla ham no goríbo. Tuáñra dúha diyóre hótom gorí felibó. Óde gulam banaibólla kucíc goríbo. Etolla sobse foila rifujir mazé ziín moloi ókkol zahára, héçe adá eddók, eddók de asé beiman moloi ókkol asé héçe. Besakina ói giyé de moloi ókkol asé. Saiyó beggúnoré support goríba. Hítara ziín moloi ókkol dahár, híine Boma Muslim, Mema Muslim no bone buli corot gorí gorí aitó hoó. Toi tarare moloi buli hoói mainno, koum buli hoói mainno. Ar noóile cóitan buli hoóiba de. Hétolla onoráttu sobse foila yián forok gorá foredde. Honnúa Rohingya Muslim, honnúa Boma Muslim, honnúa Mema Muslim, hé? Iín onoráttu honnúa NVC loiya, iín forok gorá foredde. Incáallah, onorár hók onorá beggúne faiba de yián acá ummid gorógoi. Rohingyar hók sára, rait sára, Arkanor zomine honó hók mot soli no fare. Mu maramari félai do. Beggún koum añára uggúa. Ziín koum no, híinoré koum no hoi faribá de. Ziín koumottú neeli giyói goi, ítararé koum no hoi faribá. Yián mazé añára yó taid diyum. Toi añára zodi attack gorí dóile, añára zodi iya gorí dóile, añára mumkin zaibolla sainne, yián buzá no forer. Uggúa fuainor fua uggúa koumor bútore. Íba sáf ne, bála ne, bura ne, híin dui din baade saliyóre neeli zaibói. Saliyóre neeli zaibói. Onorá añára agolótti zodi añára honó ekkán maiyó ekkán goillé híyanoré zodi añára zodi attack lagai dóile, yían de asé gom noór, báiyain ókkol. Ze óibo goi, háfez sáf ók goi, alem sáf ók goi, mastor sáf ók goi, murubbi sáf ók goi, zibá ók goi. Onorá zeén goríba goró goi, Hóda ki kosom, honó ki kessú gorí no faribá. Allar meheman ibá, aijja bout bosór koum duk faiyóre, Allattú muhábbot laiggé de tolla Rohingya koumottún, alhamdulillah, Allah wala báiyain ókkol nili di. Beggún loi, beggún loi egaró no, ham goró no. Tura mura háles eklas wala manúic asé de, híin loiyóre Allaye de asé ham lodde. Hétolla báiyain ókkol, onorá muk maramari noijjó, iín de asé bon gorár nam beci betor. Hone ki hono, aññí dhoóñr en hoiyóre dhoóñr boni no faribá, Allattú dhoóñr bana foribó. Hone ki hono aññí cóñço hoiyóre hono cóñço tái no faribá, Allaye de asé tuñí dhoóñr boinno dóli. Hétolla iín beggún Allar ham. Hóda ki kosom, añárar kessú no eçé. Allaye Kuranor modde ekkán hotá hoiyé de no fúno? Innallaha ishtara, hén hoiyé de no fúno? Ín kiyólla hoiyé de? Hé? Añáráre de Allaye banaiyé, Allaye emtánolla diyé. Beggún to Allar, zomino Allar, zedún mokuluk asé beggún Allar. Héçe kiyólla kinili, tuáñráre kinili félaiyé, tuáñrár amaloré adde, amoloré, tuáñrár doulotoré, beggúnoré kinili félaiyé jonnotor bodolar mazé. Ín hotá báfa foribó to. Kuranor lofz uggúa mazé 36 mana asé. Zedún hotá hoór, gail dór, bála hoór, bura hoór, beggún héçe baze Kuranor mazé. Háliya moille ki loi zaiba de? Sá hoó sai. Tuñí miliyon miliyon tiañ loi din loi zai faribá né? Tiañ zurai din loi zai faribá né? Kessú loi zai no faribá. Ki loi zai faribá? Ziyán Allaye hoiyé, yían mani zodi soilló de óile, alhamdulillah, tuñí jonnot faiba. Zodi yíanoré báñgiyó de óile, tuáñttu jahannamot za foribó. Hétolla duniyar mazé zedún amol goijjó kessú no táibo. moronor fore. Kuran mazé hoó de sodka jariya, sodka jariya honnún táibo de. Tuñí zodi hálali foicá hamaiyó de óile híin sodka jariya bonibo de. Zodi hárami ódde óile híyan no táibo. Híyan zaibogói, cancel ói zaibogói. Zoli zaibogói. Tóile báiyain, añára onorá fólana manúic keén accíl de, Abdullah keén accíl de, eé? Fólana wa keén accíl de, héndilla uggúa hoó de, hoó de Wakaruddin keén accíl de, héen hoilé fusár loilé bicí bála accíl. Tóile isale sóab foóñsibo. Tuáñttu Kuran Córif fori dua gorá no foribó. Bála accíl hoiyé de yían mazé giyé goi fúañti. Bura accíl hoilé azab zai foóñsibo goi. Hétolla duniyar uore báiyain gom hoilé hoó goi, háraf hoilé hoó goi. Beggúnottu mori zai foribó. Maincór nozoror mazé bála óibolla kucíc goró. Tóba goró beggúne. Tóba gorí namolla kucíc goró. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہیلو بھائی صاحب، کیا ہے یہ، کیا ہے تو؟ یہ صحیح نہیں ہے، یہ دوسرا آدمی کا، تو کیوں ہاتھ لگایا اس میں؟ لا الہ الا اللہ، یہ ایسے نہیں ہے، امانت ہے، یہ میرے کو دیکھنے کے لیے دیا۔ یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ۔ ہم کو جو ہے نا،